Turna una a Vitalinini. Gegn Guðmundur Hallgjörnssyni. Og Guðmundur ver hjá honum vítakastið. Guðmundur Hallgjörnsson. Guðmundur Hallgjörnsson hreinlega eini markvörðurinn sem að stundar þetta að einhverju marki. Að taka vítakast frá Julian Duranona og verja þau. Jæja, sleppum því í bili. Jóhann fær boltan hérna frá Alfreð og Guðmundur Hallgjörnsson ver. En tíu skot, tvö vítakast þar af. Og þessi skot sem þessi drengur að verja eru öll á svo mikilvægum augnablikum. Einn maður gegn manni og Guðmundur með allan sinn viðleika og snerpu. Viðmar og Patrikur. Leó, Patrikur. Og hann með skot og Guðmundur Hallgjörnsson er komin aftur. Og við erum 15. skot sitt í leiknum. Kemur boltanum á Alfreð og Jóhann aftur. Og Guðmundur Hallgjörnsson er þrílík tildrif. Þrílíkt og annaðis. Og Leóhörn og Guðmundur Hallgjörnsson. Guðmundur Hallgjörnsson, maður þessa leiks. Þrílíkt og annaðis. Og mikið vindi ég geta sýnt ykkur aftur markkostunars áðan þegar hann tók fóliðis. Varði skot sem að maður bara hefur aldrei séð og sjáuði Guðmund Hallgjörnsson. Já.